Así que de nuevo estamos. Hoy vamos a hacer el slime y agradecemos mucho a Luna Slime. Gracias. Slime. Vamos a ver qué tendrá dentro. Dame a ver, hermano. ¡Ay! ¡Mira! ¡Ay! Esto sí requiere fuerza. Miren, amiguitos, se ve fantástico. Quiero acariciar eso. No, un sticker. Acá hay otro. ¡Ah, sí! A ver. Miren, amiguitos, lo que siempre han querido los niños. Hermoso. Miren, esto es un dispensador de chicles y... Bueno, amiguitos, se acabó el video. Chau. No, broma. ¿Y pensaban que solo era este esponjoso lindo? No. Esto es. Ay, lo siento, pero tu momento no ha llegado. Luego ha llegado. ¡Ah! Primero el dispensador. Ponla allí. No hay nada. Pues mira, es rosa. A ver. Y el amarillo al frente. Ay, ese es mío. Lo que siempre hemos querido, güey. Después vamos a limpiar. Chicos. Así. Chicas, voy a sacar esto y mi hermana sigue con esta cosa esponjosa porque le encantó. Y está todo el rato, aunque yo también quiero, pero no me deja. Son cosas de niños. Y ahora saquemos las chispitas de chocolate para ti. Estas son como purpurina, pero son redondas, miren. Son lindas. ¡Indica la cámara! ¡Miren, chicos! ¡El limón me gusta! Miren, qué lindo. Hermosísimo. ¡Ay, miren! Y esta tiene lindísimo florecito. ¡Mira! Son hierbas frescas. ¿Qué? Hay muchísimas más cosas y aquí este sobre de cosas que ya sacamos. ¡Y sigamos! Yo voy a agarrar, a ver. Es que todas están lindas. Yo voy a agarrar este tomate ya. Pero vamos a aprender cómo se dice en inglés y quiero que me lo digan. A ver. Orange. Muy bien. Está muy lindo. Es que quiero que le vean, pero de cerca se ve como muy lindo. Dios, huele delicioso. Miren. Así rico. Miren. Huele a frutilla, aunque no parece frutilla, pero huele a frutilla. Ahora voy yo cojo el morado. ¿Pero cómo se dice el morado en inglés? ¿Se lee? Purple. ¡Muy bien! ¿A qué huele? Huele. ¡Huele como a cereza uva! Mira. Huele, mira. Vamos a sacar todo y ya se me le pegó. Ay, despegó. ¡Despegó por eso! No, cuidado mi cabello. ¿Cómo sale para qué? No sé. Vamos. Cosa linda, cosa preciosa. Tú ya la sacaste. No todo, porque sigue y no. Creo que... ¿Pero qué cosa hay ahí? ¡Hay mucha! A ver. Es que yo... ¡Ay, qué lindo! Ay. A ver, va. Oye, le siento. Yo consigo la galleta. Cochoquic. La señorita Mano me va a ayudar. Toma, señorita Mano. Gracias, señorita Mano. ¿Le pongo? ¡Claro! ¿Todas? Toditas como yo. Oigan, miren, ya asomaron estas perlas. O sea, sí se sienten. Pero no se ven.
así. Y voy a ir a hacer... sí se siente pegajosito. Y aquí, pero se está mezclando. Ay, son burbujitas. Ya que se está mezclando. Seguiré sacando. Ya que la señorita Mano me va a ayudar. Toma, señorita Mano. Ayúdame. Gracias, señorita Mano. Quiero que hasta ahí nomás. Bueno, gracias. ¡Qué lindo! A ver, le voy a exportar. A ver, yo no le voy a mezclar. Miren. Así está más bonito. Así. Miren. Yo le puse de pulpito. Así. Amiguitos, me acuerdo que era orange. Algo 7 purple. Amiguitos, mira, yo le voy a poner una bolita a este slime. Me pega caray. No. Todo se me pone a la... No. Lo que quiere referirse mi hermana es que todo se le pega a la mano y a mí. No, digo que es de acá, como es de acá. Pues a mí se me están mezclando más. Ya, qué bueno. ¿Sí? Frutillitas, la. Bueno, les voy a mezclarcito. Acá hay otra. Se escapó. Ya, amiguito, ya la abrí solita. A ver, no se me va a regar. No importa. Bueno, sí importa. Ay, qué rico. No se me pegaron. Sigamos. No, lindo. ¡Qué preciosura! Mírenlo. No, también mío, no sea grosera. Miren, amiguito, ya le puse. Miren, amiguitos, está quedando como un arcoíris, ¿lo ven? Mírenlo, está quedando como un arcoíris. Pero no tanto voy a hacer el arcoíris. Aquí viene el celeste, pero voy a hacerle rosa para que no se quede como tanto arcoíris. Porque mira, ven. Mira, ven. ¿Cómo se dice en inglés? Light blue. Miren, parece crema de mascarilla. Y miren, lo estoy sacando. Lo estoy sacando. Y no sé cuál ponerle primero de decoración. Se te olvidó no cantes. No se me va. Voy a poner un limón de estos. Quiero comer. ¿Es de verdad? No. ¿Por qué estás al suelo y no sentada al sillón? Mira. No importa. Allá que. Amiguitos, dale like y suscríbete a Talat XL. Pero conste, todavía no se ha acabado el video. No, miren, chicos. Voy a abrir este. Y para que me alcance, claro. Creo que se me fue en todo, pero que le voy a arreglar poniéndole así. Miren, amiguitas. Ahora, chicos, es el momento de mezclarlo todo. Es que sí se siente. Agradecemos a Luna Slime por maravillosa y estupendo cosita. Amiguito, me gustó porque huele a Oreo y también cuando meto los dedos no me mancho y me gustó, pero no. Aquí vamos. Pero me hizo un corazón también. Ay, no puedo. Y chicos, me salió color tomate, un color bien bonito y bien dramático. Casi se parece a mi piel, pero necesitamos más oscuro. Oye,
subscribe. Paso a paso. Denle like y suscríbanse al canal de Vicky y Celes. ¡Chao!